nahi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'li wa ma'mul wa solution, zahiran wa batinan fid dini wad dunya wal akhirah, wa ila hadratir rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila jami'il anbiya wal mursalin wa jami'il awliya wa syuhada wa salihin, jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minat, khususan ila ruhi qutbil ulama Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa qutbil ahwal Abi Yazid Al-Bastami, wa qutbil maqam Syekh Syekh Abdul Qadir Jailani, summa Syekh Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, summa ila ruhi khalifati Syekhina wa jaddina Maulana Syekh Muhammad Al-Asad Al-Banjari, wa Syekh Kasyful Anwar bin Haji Ismail Abdul Qadir An-Nasrani Arif As-Salim Ma'ruf, wa Syekh Haji Badal Syekh Nabi Syekh Syekh Nabi Syekh Samad wa Syekh Majalis Syekh Muazzin bin Abdul Qadir Syekh Muhammad Al-Asad Jarga Syekh Abdul Muttalib, wa usuli furu'in bi an yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah wa yu'li darajati fil jannah wa yanfa'una wa yu'idu alaina barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qalal muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa ammal asaru fa inna Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ishtara jariyatan. Adapun asar, asar ni perkataan sahabat, adalah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ishtara, membeli, jariyatan, seorang jariyah. Falam yazfar bimalikiha liyanqidahu samana. Tiada mendapat ia dengan pemiliknya supaya meluluskan akan dia harganya. Fatalabahu kasiran, menuntut ia banyak, falam yajidhu. Sidin nukar jariyah, soalnya kada tadapat lawan pemiliknya. Tuhuk sidin mancari'i. Nah, kada mau dapat ja. Ba'da tafarruqil jai, fastasaddaqa bisaman. Maka haraga budak tadi karena ampunnya kadada, disadakahkan sidin aja. Wa qala, ujar sidin, Allahumma haja anhu in radiya wa illa fal ajru li. Ya Allah, ini sadakah gantian bayaran budak jika inya senang ja. Lamun inya kada senang, nah pahala untukku. Jadi sidin nukar jariyah, soalnya ampunnya kadada. Nah, maka sidin bayari, tapi bayarannya dibariakan ke fakir miskin. Wa su'ilal Hasan radhiyallahu anhu an taubatil ghol. Ditanya Hasanul Basri radhiyallahu anhu dari taubatnya orang menipu. Orang menipu orang, payu barangnya, tapi kan duitnya haram. Barangnya bejual madu, dibuati gula habang. Ya lah, jualnya payu. Nah, berarti berapa ta nang haramnya? Umpama harga madu aslinya padanya 25.000, anu, gula habangnya padanya 7.000, berarti modalnya 27, dijual 50. Nah, berarti nang haramnya berapa ta? 33 lah. Nah, dimapa taubatnya sidin? Wa ma yu'khadhu, barang yang diambil, minhu ba'da tafarruqil jaisi, sesudah bapisah tentara. Urang menang perang, balum dibagi harta ganimah, diambil badahulu oleh tentara. Menipu jua ngarannya. Faqala, ujar sidin, yatasaddaqu bihi, basadaqah dengan dia. Jadi Berapa nang dibunguli urang tadi sedekahkan. Nah, itu taubatnya menurut Hasanul Basri. Kada nang dijulung lawan nang tetipu, tak kada ya lah. Disadakahkan. Wa ruwiya anna rajulan sawwalat lahu nafsuhu. Seorang laki-laki menggoda baginya nafsunya, digoda nafsu sehingga berbuat jahat. Faghalla, menipu ia, mi'ata dinarin, 100 dinar, minal ghanimah. Harta ghanimah ni harta tentara oleh perang, balum dibagi, dijuhut badahulu. Summa ata amirahu, kemudian datang pemimpin, mendatangi raja tentara tadi, pemimpinnya, liyaruddaha, mengembalikan, alaihi, fa aba, enggan menerima, ayaqbidaha. Jar tentara, ulun ada juhut 100 dinar, nah, ulun menggantii. Jar anu pemimpinnya, ini milik urang banyak, kada aku ampunnya. Nah, bah napa? Wa qala lahu, tafarraq an-nasa, sedekahkanlah manusia. Anu ja, bagi-bagi ke manusia. Nah, jadi dibagi-bagi. Jadi mungkin pahalanya gasan tentara tadi. Nah, handak menjulungi tunggal ikungan mungkin ngalih banar. Fa ata Muawiyah, datang Muawiyah, fa aba, enggan ayaqbida, mengambil. Fa ata ba'dan nussak, mendatangi sebahagian nang beribadat. Faqala idfa'hu khumusaha, serahkan seperlimanya ila Muawiyah. Wa tasaddaq bima yabqa, sedekahkan dengan sisanya. Fabalagha Muawiyah qauluhu, sampai ke Muawiyah perkataannya. Fatalahhafa idz lam yahdur lahu dzalika. Karena tiada terlintas, nah, fatalahhafa tu. Fatalahhafa, karena kada terlintas, kadada jar Muawiyah. Aku nyuruh itu, sedekahkan barataannya. Wa qad dzahaba Ahmad bin Hanbal wal Haris al-Muhasibi wa jama'atun ila dzalik. Berpendapat Ahmad bin Hanbal dan Haris al-Muhasibi dan jamaah dari orang-orang wara, apabila bertaubat orang menipu, berapa nang ditipunya tu sedekahkan ke orang lain. Nah, itu. Wa ammal qiyasu, adapun qiyas, fahuwa ayyuqala, dikata, inna hadzal mala muraddadun baina ayyu yadhi'a wa baina ayyusrafa ila khairin. Harta nang haram ni berbolak-balik di antara bahwa sia-sia atau digunakan kepada kebaikan. Idz qad waqa'al ya'su min maliki, karena jatuh putus dari pemiliknya. Wa bid darurah yu'lamu, dengan darurat diketahui, anna sarfahu ila khairin aula min ilqaihi fil bahri. Diketahui bahwa menggunakan harta nang koleh dari nang haram tadi kepada kebaikan lebih aula daripada melontarnya di laut. Semalam ada pendapat, pabila duit haram jangan dibariakan, karena sama lawan banyu kamih. Kamih dibanyakan tetap aja jadi kamih. Lalu dibuat sidin di Sala Batu. Nah, jadi ada kaul duit haram tu dicucul. Jangan dibariakan ke urang, kena urang tamakan nang haram pulang. Nah, ada Imam Ghazali berpendapat dengan darurat di sidin antara dibuang lawan digunakan kebaikan. Amun pendapat aku di sidin, aula digunakan kebaikan. Duit tadi walau haram pada dibuang ke mana? Ke laut. Fa inna in ramainahu fil bahri faqad fawwatnahu ala anfusina wa alal malik wa lam tahsul minhu faidatun. Jika kami bapandapat kami lontar duit haram tadi di laut, dan sungguh lepas kita atas diri kita, kita kada tamakan, dan pemiliknya kadada, dan kada hasil harta tadi bermanfaat, kadada manfaatnya lagi. Tapi wa iza ramainahu fi yadi faqirin, apabila kita serahkan harta haram tu ke tangan urang fakir, yad'u limalikihi, si urang fakir tadi bah menerima berdoa bagi pemiliknya. Siapa nang kita bunguli bakasnya, kita julungkan. Jadi kita ni julungkan ja. Lalu si anu ni mudahan nang membari aku ni dibalas. Nah, doa si fakir ni kembali kepada si anu, si ampun nang kita bunguli tadi. Hasala lil malik barakatu du'aihi. Hasil bagi pemilik harta keberkatan doa si fakir. Mbah itu wa hasala lil fakir saddu hajatihi. Hasil bagi si fakir menutupi hajatnya. Nah, ada manfaatnya. Si fakir, si ampun harta nang kita bunguli, kita julungkan ja. Nang kita bunguli tu nang dapat pahala ampun inya. Mbah itu si fakir hajatnya kabul, tertutup. Nah, mbah itu wa husulul ajri lil malik, hasil pahala bagi pemilik harta dengan kada kahandaknya kita nang menjulungakan fit tasadduq pada basadaqah. La yambagi ayyun karo. Pendapat ini kada pantas ditentang. Tabagus di sidin pendapat nih. Jadi menurut Imam Ghazali, apabila ada duit haram, tabagus dijulung ke orang fakir pada dibuang ke laut. Nah, tapi tetap aja ada pendapat tadi. Bila haram tu dicucul aja atau dibuang ke laut atau dipatak. Semalam pendapat ada sudah lewat semalam. Nang bapandapat bila haram tu sidin andak di sala batu. Indah ja sidin. Urang kasihan tamakan nang haram. Sudah lewat sama kita baca, diandak sidin di sala batu. Nah, ini pendapat Imam Ghazali. Bagus dibariakan ke orang fakir. Karena sidin tadi inya tertutup hajatnya, si ampun duit nang kita cuntan atau kita anu tu, anu, apa, anu, dapat pahala. Nah, tu lamun kita bataubat, membulikakan kada kawa lagi, kemana? Membulikakan amun ada urangnya kan, nah, ini duit pian, nah, ulun munguli ke urangnya, ini umpama kadada. Sama ya duit riba ya lah, dibulikakan ke banknya, ja banknya, kami kada anu, kami melaksanakan aturan aja. Bila duit pian 100 juta, nah, labihannya ampun pian 5 juta, nah. Nah, julung ke bank ya kada mau jua. Bawa ai, iya tadi. Nang mana? Ada nang bapandapat ini duit pemerintah gunakan ke umum, nah. Anu ke apa, bulah jalanan, bulah jambatan, bulah WC, nah, lampu jalanan. Nah, ada jua sodokohkan ke orang fakir. Nah, nang tadi, ada nang terdahulu kada ingat kita ngarannya, nah. Diandak sidin di sala batu, dipatak aja. Cucul, ya lah. Nah, jadi handak umpat nang mana, cuma mun umpat Imam Ghazali ni nah, kami bapandapat, ya lah, darurat di sidin. Nah, menggunakan kepada kebaikan lebih utama dari melontarnya di laut. Nah. Ditukarakan kalatupan jadi api jua ya lah. Nah, malam hari raya simpanakan duit riba jua jar. Sampai 5 jam nah di langit gadaguyanan. Duit riba jua jar, hanya maambil ke bank, nukar ai latupan seterak. Nah. Kadada ai manfaatnya, napa ada. Muha jar urang fakir, ya ka atap nda baiki biar haram sedikit kada apa. Wah, anda jua atap nda nah, anu, apa, kada miris lagi. Atau jar jalanan di desa, wah sayang aja. Ya ka tukarakan anu napa batu nang takaras tuh, lain pasir ada batu nang anu kada balobak jua nda jar. Berapa terak kawa tuh mun sampai 100 juta tuh ribanya. Ya lah, nah. Ada aja nah Imam Ghazali berpendapat. Nah. Lebih baik di sini. Fa inna fil khabari sahih. Nah, dalam hadis yang sahih, inna lizzari'i wal gharisi ajran fi kulli ma yusibuhun nasu wat tuyuru min simarihi wa zar'ihi. Sesungguhnya bagi orang yang menanam, wal gharis menanam, Nabi ini bepender karena bahasa Arab kaya bahasa lah. Bahasa kita mananam aja keduanya, tapi anunya lain. Pabila zara'a tu tanaman nang kada bakayu, banih, seledri. Nah, kalau zari ini tiwadak, durian, ada batangnya, ada kayunya tu nah. Jadi saja handak mananam nang kada bakayu kah, ya lah, banih, apalagi badannya daun sup, napa-napa tuh, nah, gandum, nah, batanam tiwadak, batanam durian. Jar Nabi, keduanya tuh dapat pahala. Pahala tiap-tiap barang yang mendapat akan dia manusia. Kita batanaman diambil manusia, kita dapat aja pahala. Betu burung, nah, burung maambil min simari buah, buahnya diambil burung. Nah, kiong emas memakan tanaman kita, dapat pahala kita. Wa zarihi tanamannya. Wa zalika bi ghairi ihtiyaj, itu kada kehendak kita, kada kehendak bari tapi inya makan, maka dapat pahala. Dikias tadi si duit haram tadi mestinya dijulung lawan ampunnya, ampunnya kadada lagi. Sudah ai kita julung ke masjid, ke fakir miskin, pahalanya gasan inya. Kiasannya nih. Wa amma qaulu, nah, pendapat urang nang mengata pang, la natasaddaqu illa bithayyib, kita jangan basadaqah kecuali nang halal. Dimapa ni? Amun nang haram ya tadi banyu kamih, mun dibariakan jadi kamih jua. Nah, dimapa pendapat ni? Fadzalika, demikian itu, iza thalabnal ajra li anfusina. Itu lamun kita mengharap pahala untuk diri kita sendiri. Amun kita gasan kita diri sendiri, itu harus apa tadi? Duit kita nang halal segera berpahala. Ada ini kan perkaranya kita membunguli urang atau kita bertobat. Ya lah, bakas nyuntan TV urang, lalu sadar gantiannya 5 juta. Sekarang ampunnya kadada, ahli warisnya kadada, kemana kita gunakan? Nah, itu dijulung jadi pahalanya gasan sidin. Nah, itu. Atau duit haram tadi. Nah, ya lah. Mun dicucul, anu, nah, karena itu gasan si ampunnya nang kita bunguli tadi. Nang ya ka tentara tadi kita cuntan, nah, gasan tentara pahalanya. Nah. Ada nang hadis tadi gasan kita sorong, bila kita handak dapat pahala, musti nang halal kita bariakan. Wa nahnul an, sekarang ini bicara natlubul khalas, kami menuntut lepas, minal mazlamah, dari kezaliman. Karena kita taambil ampun tentara, dimapa segera lepas, mustinya julung lawan tentaranya. Sekarang tentaranya kadada lagi, nah, kemana gunakan? Maka julung ke fakir miskin supaya pahalanya gasan tentara tadi. Lal ajri, lal ajro, tiada bicara pahalanya, bicarakan lepasnya. Wa taraddadna, kami berulang-ulang, bainat tadyi'i, antara mensia-siakan, dibuang aja, wa bainat tasadduq, antara basodakoh. Wa rajahna, kami lebihkan, janibat tasadduq, sisi basodakoh, ala janibit tadyi, atas sisi dibuang. Kami berpendapat bagus diberikan ke fakir miskin pada dibuang ke laut. Wa qaulul qail, perkataan orang yang mengata, la narda li ghairina ma la nardahu li anfusina. Tiada senang kami bagi selain kami barang nang kami kada senang. Tadi ada pulang, amun nang haram kan kita kada katuju dibariakan ke urang, nah kasihannya pang urang tamakan nang haram. Nah, fahuwa kadzalik, ini sama pahamannya sidin seperti tadi jua. Kita ni bukan ampun kita nang kita bariakan, ampun urang. Nah, karena bakas tajuhut ampun urang. Atau riba tadi. Kan duit kita 100 juta aja. Kenapa jadi duit kita 110? Nah, berarti 10-nya ampun urang. Nah, cuma kemana bulikakan? Ke bank, ya bank kada kawa nih, sudah aturannya gini, ambil aja pian. Kita ambil, dia dihukum, duitku belebihan. Meranakakan duit. Nah, dicucul tadi umpat nang keras, umpat Imam Ghazali kada usah cucul, bariakan ke orang fakir aja, ada hajatnya tertutupi jar sidin. Nah, itu. Bapahalanya pang biar aja gasan siapa, kira-kira pemerintah kan, oh, pahala siapa mun duit riba tu. Nah, itu. Walakinnahu alaina haramun, tetapi atas kita masalahnya haram. Listighnaina anhu, karena kaya kita daripadanya. Walil fakiri halalun, nah, bagi fakir halal. Iza ahallahu dalil syariah, apa menghalalkan dalil agama. Iya, lawan kita bujur haram karena duit kita 100, kenapa 10. Tapi lamun dijulung lawan fakir halal aja sidin, inya bahajat. Nah, itu. Nah, jadi ada orang pendapat nang sama nih. Jadi berapa aja duit bunga julung aja. Nah, gasan jalanan kah, gasan lampu kah, gasan jamban kah. Nah, kalau nang pertama tadi ya ada nang keras pang. Nah, itu. Nya kan maandak di rumah beganangan jar. Nah, maandak kaya ke bank supaya aman. Ya tadi bank tadi mambungai pulang bila kada diambil. Tahu setoran haji ni lah, umpamanya 25 tahun dibungainya kah atau tetap situ jua kah? Padanya 20 tahun meninggal diambil tetap 20 kah apa jadi 30 kah, kada tahu lah. Apa tetap kah kada, tahu ja inya urang Islam kada maambil bunga kaya itu kah? Wa izaqtadatil maslahatu at-tahlila wajabat tahlilu. Apabila menuntut bagus halal, maka wajib umpat nang halal. Wa iza halla, apabila halal, faqad radina, senang kita, lahu bikaunihim, keadaan mereka, min iyalihi, tanggungannya, wa ahlihi, keluarganya. Bal hum aula, mereka urang utama, man yutasaddaqu alaihim, orang nang disodakohi atas mereka. Wa naqulu, kami kata, innala ayyutasaddaqa nafsi, bahwasanya baginya basadaqah atas dirinya dan tanggungannya, iza kana fakiron. Apabila ada ya fakir, wa amma iyaluhu tanggungannya, wa ahluhu keluarganya, fala yakhfa tiada tersembunyi, li annal faqra karena fakir, la yantafi tidak ada, anhum bikaunihim keadaan mereka, min iyalihi tanggungannya, wa ahlihi dan keluarganya, bal hum aula lebih utama, man yutasaddaqu orang nang disadaqahi alaihim. Wa amma huwa adapun ia, falahu ay ya'khudha minhu qadra hajati, maambil daripadanya sekadar hajatnya, li'annahu aidan fakirun, karena ia fakir. Walau tasaddaqa bihi ala fakirin la jaza, jikalau bersadaqah dengan dia atas orang fakir boleh. Wa kadzalika idza kana fakir, apabila ia fakir. Wa nursim fi bayani hadzal asli aidan masalah. Hendaklah kami tetapkan pada ini keterangan ini asal beberapa masalah. Mas'alatun idza waqa'a fi yadihi malun, apabila jatuh di tangannya harta, min yadi sultan, harta raja. Qala qaumun, berkata kaum, yuraddu ila sultan, kembalikan kepada raja, fahuwa a'lamu, ia lebih tahu, bima tawallahu, dengan barang yang menguasai akan dia. Fayuqalliduhu ma taqalladahu, memegang apa nang ia pegang. Wa huwa khairun min an yatasaddaqa, ini lebih baik dari bahwa disedekahkan. Jatuh di tangan seseorang harta, harta ni dari raja. Dibari raja harta. Nah, inya tahu harta ni haram lah, umpama cukai kah atau apa nang salah lah. Jadi bulikakan ai kena raja, ulun kada nerima raja. Anu, ya lah, pian bari ulun duitnya nih, duit haram. Itu jar lebih utama julung ka raja aja. Terserah raja ai lagi ke mana kah. Lebih baik pada disedekahkan jar. Itu lamun dari raja. Ada nang tadi kan bunguli urang, ya lah, maambil harta ghanimah. Wakhtarah Muhasibi memilih demikian itu. Apabila duit haram dari raja, bulikakan ke raja jua. Wa qala kaifa yutasaddaqu, bagaimana disedekahkan bihi, fala'allahu malikan muayyanan, barangkali ada pemilik nang nyata. Walau jaza dzalika la jaza ayyusraqa minas sultan. Jikalau boleh demikian itu, boleh jua dicuri dari raja. Wa yutasaddaqa, disedekahkan bihi. Wa qala qaumun yutasaddaqu, disedekahkan. Bila kita dibari raja tahu duit haram, jangan dibulikakan ka raja jar, bariakan ka lain ja. Ada jua pulang berpendapat, idza alima anna sultan, amun kita tahu raja tu la yarji'u ilal malik, pasti raja tu bila dijulung kada dijulungnya jua lawan pemilik asal. Lianna dzalika i'anatun zalim, karena lamun kitu kena menolongi bagi orang zalim. Wa taksirun, memperbanyak, li asbab zulmi, sebab zalimnya. Jadi baik dibariakan ke lain, ada jua pendapat. Bila kita dibari raja duit, kita tahu raja ni bakas nyuntan ampun siapa banyak. Nah, kada usah lagi berikan ke raja jar. Baik julung ke lainnya. Ada tadi kada, bulikakan ke raja aja karena raja nang lebih tahu. Nah. Farraddu ilaihi, mengembalikan kepada raja, itu tadyi'un, mensia-siakan, li haqqil malik, bagi hak pemilik. Wal mukhtar annahu idza alima, mengetahui, min adati sultan, kebiasaan raja, la yaruddahu, tidak mengembalikan, ila maliki, kepada pemiliknya. Fayutasaddaqu, disedekahkan, bihi, an malikihi, dari pemiliknya, fa huwa khairun lahu, lebih baik baginya. Lebih baik lil malik in kana lahu malikun, jika ada pemilik muayyanun ditentukan, min ayyuradda, dikembalikan, ala sultan, atas raja. Li'annahu rubbama la yakunu, tidak ada lo malikun muayyan, tidak ada bagi harta pemilik yang ditentukan. Wa yakunu haqqul muslimin, adalah hak orang Islam. Faraddu ala sultan tadyi'un, membulikakan atas raja sia-sia. Nang pendapat kedua nih, Jadi kita tahu panya ni raja ni korupsi ya lo, membari. Mun kita bulikan ke raja, bertambah duit korupsi lah inya. Baik bulikakan ke orang Islam ja, bagi-bagi ke orang Islam. Hak orang Islam ni julung ke orang Islam ja. Nah. Fa in kana lahu malikun muayyan, jika pemiliknya nyata, farraddu ala sultan tadyi'un. Maka membulikan raja tabuang-buang. Wa i'anatus sultan zalim, menulungi raja nang zalim. Wa tafwitun li barakati do'al fakir, dan lepas keberkatan doa fakir alal malik, atas pemilik. Fa iza waqa fi yadihi min mirasin, jika jatuh di tangannya warisan, wa lam yata'adda huwa bil akhzi minas sultan, tiada melewati ia dengan mengambil dari raja, fa innahu syabihun, menyerupai bil luqatah, dengan barang tercecer, allati ayisa, putus asa, an ma'rifatu sahibiha, mengenal pemiliknya. Iz lam yakun, karena tidak ada, lahu ayyutasarrafa biha, digunakan padanya dengan bersedekah, anil malik, dari pemilik. Walakin lahu, tetapi baginya, ayyatamalaka, memiliki. Summa wa in kana ghaniyan, jika ada ia kaya, min haitsu innahu iktasabahu, mausahai akan dia, min wajihin mubahin, dari jalan yang harus, wa huwa iltiqatu, yaitu mendapat. Wa hahuna lam yahsulul mal, tidak ada hasil harta, min wajihin mubahin, jalan yang harus. Fayu'assaru, maka dilebihkan, fi man'ihi, menegahnya, minat tamalluki, memiliki. Wala yu'assaru, tidak dilebihkan, fil man'i, menegah, minat tasadduq, daripada bersedekah. Mas'alatun, masalah, iza hasala fi yadi malun, apabila hasil di tangan harta, tapi la malika, tidak ada pemilik lahu. Wa jawwazna lahu ay yakhruja qadra hajati li faqrihi. Boleh, kami bolehkan baginya mengambil sekadar hajat karena fakir. Kita ni harta urang ada di kita, tapi kita kada tahu pemiliknya. Ya kanya barang tececer kan kawa diumumakan setahun. Pemiliknya kadada, boleh kita miliki, halal. Ni kada barang tececer. Dimapakah jadi kita ni sampai takutii duit urang nih, pemiliknya kadada lagi, ahli warisnya kadada, apa kadada. Nah, sekalinya kita ni fakir, perlu banar lawan duit, maka kita dibolehkan maambil sekadar hajat kita. Handak bapadah lawan ampunnya, ampunnya kadada, an boleh. Boleh, kami bolehakan bagi seorang nang manguti itu maambil sekadar hajatnya karena kefakirannya. Wa fi qadri hajati nazarun. Nah, takdir hajat, keperluan hajat itu dipandang. Zakarnahu fi kitab asbab zakat. Tu kadar hajatnya tu kami sebut dalam kitab rahasia zakat. Nah. Faqad qala qaumun ya'khudzu kifayata sanatin li nafsi wa iyalihi. Nah, ada berpendapat boleh maambil sekadar hajatnya tu sekadar mayu setahun. Nah, cukup setahun bagi dirinya dan tanggungannya. Jadi umpama harta kada batuan ni 100 juta. Nah, ya lah. Kemana kita gunakan nih? Kita ni bahajat jua fakir. Nah, kita boleh maambil aja kada bapadah lah ampunnya, ampunnya kadada. Sekadar setahun, jadi berapa setahun tu makan kita lawan anak buah? 30 juta, umpamanya 30, tinggal 70 lagi. Dibolehakan jar. Wa in qadara ala syira'i ida'atin aw tijaratin yaktasibu biha lil ailah fa'ala. Jika mampu atas membeli doah barang, au tijaratin dagangan, nang bausaha dengan ia bagi tanggungan, fa'ala memperbuat. Handak bedagang bemodal duit tadi dibolehkan ja sekadar perlu tadi. Wa hadza makhtaru Muhasibi, ini pendapat Imam Muhasibi. Walakinnahu qala, tapi sidin ada mengata al aula ayyatasaddaqa bil kulli. Nang utama paling bagus tu disedekahkan ja barataan. Jangan seorang pribadi maambilnya. Tapi tadi bulih dulu, cuma andai kata bagus sadaqah. In wajada min nafsi quwwata tawakkul. Nah, jika si fakir tadi mendapat dirinya kuat bertawakal, biar aku kada berduit, ada ja rezeki dari Allah. Ini bagi-bagi ja, nah, bagus dibagi-bagi jar, duit kada betuan tadi. Kalau nang pertama tadi kan karena inya handak memalukan, bulih maambil sekadar. Tapi lamunnya kuat aja tawakalnya, bagi ja barataan. Wa yantaziru lutfallah. Nah, ia menunggu kasih sayang Allah fil halal, Allah Ta'ala pada halal. Fa illam yaqdir, jika tidak mampu, falahu yashtari bidha'atan, bulihnya nukar barang, au yatahajjaru atau menjadikan modal harta, yata'ayyasyu, hidup, bil ma'ruf, dengan baik, minhu. Amun inya kada tahan, inya handak bemodal, bulih ja maambil duit nang kada batuan tadi. Wa kullu yaumin wajada fi halalan, setiap hari mendapat halal. Amsaka, menahan, zalika yaum anhu. Fa iza faniya, apabila habis, ada ilai, kembali kepadanya. Fa iza wajada halalan muayyanan, jika mendapat halal yang nyata, tasaddaqa, bersedekah, bimisli ma anfaqahu min qablu, mensedekahkan seumpama barang nang mensedekahkan dari sebelumnya. Wa yakunu zalika qardan, adalah seolah-olah itu utang. Jadi ambil aja 10 juta duit tadi. Cuma apabila dapat halal, sedekahkan, sedekahkan. Kira-kira sehibilangan itu sampai 10 juta. Jadi modal utang aja modalnya. Summa innahu yakulul khubza, makan rote. Wa yatrukul lahma, meninggalkan daging. In qawiya alaihi. Kalau inya fakir lalu hidupnya umpat di duit nang kada batuan tadi, maka itu qanaahnya rote aja, jangan beiwak-iwakan. Nah, munnya mampu, lamunnya kada mampu aja, wa illa akal halal, nukare daging nang halal makan. Jadi urang ni fakir, soalnya ada nguti duit kada batuan. Munnya tahan, jangan dipakai-pakai, kada ada ampunnya. Ya tawakal lawan Tuhan ja, tapi lamunnya kada tahan hidup nih, memakai aja, aja pakai apa yang 10 juta. Tapi amun kawa anggap diutang, kena amun ada beujung sedekahkan, nah, kira-kira sampai 10 juta jua, nah. Cuma selama inya hidup nang tapakai duit nang kada batuan nih, mun kawa makan jangan beiwak jar. Makan rote aja, tinggalakan daging mun kawa. Nah, lamun kada kawa, aja makan daging tapi jangan nang nyaman. Min ghairi tana'umin, tiada bernikmat, jadi daging nang anu aja, iwak nang anu aja lah, nang murah-murah aja, jangan nang larang. Nah, itu. Kanapa? Karena inya hidup memakai duit urang nang kada batuan. Nah, ya ka duit sorong, terserah aja. Wa ma dzakarahu la mazida, barang nang menyebut yang dia tidak ada tambahan atasnya. Walakin ja'ala, menjadikan, ma anfaqahu, apa nang ia sedekahkan, qardan. Jadi bila kawa bersedekah seolah-olah mengganti duit urang nih, nah, indahu. Fihi nazarun, padanya pandangan. Wala syakka, tidak ragu-ragu, fi annal wara aidan qardan. Kalau pintangan wara tu dianggap beutang. Jadi maambil 10 juta beutang, kena mun kawa bayari, bayari tunggal dikitan. Nah, sampai duit nang kada batuan tadi tabulik pulang. Nah, itu nang wara, kada nang dipakai model kaul pertama tadi sampai habis. Nah, ada ini kada dianggap diutang ja. Fa in wajada halalan, jika mendapat halal, tasaddaqa, bersedekah, bimisli, seumpamanya. Walakin mahma lam yajib, tetapi apabila tiada wajib, zalika al fakir alladzi yatasaddaqu, bersedekah, bi alaihi, fala yab'udu, tiada jauh, alla yajibu, tiada, alla yajiba, tiada wajib, alaihi aidan, iza akhadha li fakrihi, apabila ia maambil bagi fakirnya. Lamun inya memang fakir bujur, kada sampai hitungan tautang pang. Iyalah. Tapi kan wara banar aja tadi, urang wara dianggap beutang ja. Nah, itu. La siyama, apakah lagi, iza waqa biyadihi, apabila jatuh di tangannya, min mirasin, warisan. Walam yakun muta'addiyan, tidak ada melewati, bi ghasbihi, dengan mengambilnya, wa kasbihi, usahanya. Hatta yaghluzal amru, sehingga keras perkara, alaihi, atasnya, fihi, padanya. Mas'alatun iza kana biyadi halalun wa haramun. Apabila ada di tangan seseorang tercampur halal, haram atau syubhat. Walaysa yafdulul kullan hadzi, dan tiada sekalian, tiada melebihi sekalian hajatnya. Fa iza kana lahu iyalun, amun ada anak buah, fa yahussu nafsahu bil halal, hendaklah mengkhususkan dirinya dengan halal. Li'annal hujjata alaihi, karena dalil atasnya, auqadu, lebih kuat, fi nafsihi, pada dirinya, minhu, fi abdihi, pada budaknya, wa iyalihi, tanggungannya, wa auladi, anaknya, as-sighar, yang kecil, wal kibar, yang tua, min aulad, yahrusuhum minal haram, menjaga ia akan mereka daripada yang haram. In kana la yubdi bihim, jika tidak ada, jika ada tidak membawa dengan mereka kepada wa asyaddu, lebih besangatan, minhu. Fa in afdha, jika membawa, fayut'imuhum biqadri hajah, beri makan dengan sekadar hajat. Kita ni di tangan kita tercampur duit nang haram lawan halal. Nah. Sedangkan kita ni makan bisi anak, bini bisi bini, kada kawa apa jar kita duit lain nih, duit nang ini ja makan. Lamun gasan pribadi cari, pilih nang mana-mana tadi nang halalnya. Nah, ya lah, mun selama kawa. Amun anak bini mintu jua jaga jangan sampai makan haram. Tapi lamun kada mayu duitnya, berarti ditangguh. Berarti berapa? 10 juta, apanya lima, lima, ya lah. Sekalinya karena banyak anak bini tanggungan, diperkirakan 5 juta, 5 juta nang haram. Nah, taambil ai akhirnya nang 5 juta nang diharam nih, tapi maambilnya sekadar hajat ja sidin. Tu andai kata di tangannya tercampur halal haram. Ya kakawa tadulu anak, diri seorang, bini nang halal ja makan. Nah, tu. Tapi amun sudah kada kawa sidin, tapi sekadar hajat, nah, maambilnya. Wa bil jumlah kullu ma yuhajjiruhu fi ghairi fahuwa mahjurun fi nafsihi. Tiap-tiap barang nang waspada pada orang lain, waspada jua pada dirinya, dan malah ditambah. Nah, wa huwa ayyatanawala mal ilmi wal iyal, maambil serta tahu dan tanggungan. Wa rubbama ta'ajjara ojor iza lam ta'lam. Apabila tidak tahu, lam tatawalla amra binafsiha, karena tiada menguasai perkara dengan dirinya. Fal yabda bil halal binafsihi, handak memulai nang halal tu dirinya, summa biman ya'ulu, kemudian dengan orang yang ia tanggung. Wa iza taraddada, ragu-ragu, fi haqqi nafsi, pada hak diri, baina ma yahussu quwwatahu, barang yang menguat, menentukan kekuatannya, qutahu, kalau lah pemakannya, wa kiswatahu, pakaiannya, wa baina ghairihi minal mu'ani, biaya, ka ujratil hajjam, seperti upah hajjam membekam, wassabbag menculup, wal qassar menyumbalih, wal hammal membawa, wal itla mencet, bin nurah dengan kapur, wad duhni minyak, wa imaratil manzil membangun tempat rumah, wa ta'ahudi menggaduh binatang, wa tasjirit tanur, dan membersihi pembanaman, menyalai pembanaman rote, maupah urang malik, anu, membakar rote, wa samanil khatab, haraga kayu, wa duhnil siraj, minyak lampu. Fal yahussa, hendaklah menentukan bil halal qutahu wa libasahu, pemakan dan pakaian. Duit tadi tacampur nang halal haram. Kada, ya lo. Nah, tahu sudah hitungannya. Nah, maka nang penting banar nang halal tu dua, pamakan lawan pakaian. Nah, itu nang dipentingkan dulu. Lalu umpama habis nih, lalu darurat karena ada gawian, upah bekam, upah menculup pakaian, upah nyumbalih binatang, upah membawa barang, upah mencet rumah, upah membangun rumah, upah maharagu binatang, upahan anu urang begawi mambakar rote, nah, nukar kayunya, maka tu amunnya darurat menjuhut nang haram tadi kada papa jar. Cuma dua dulu nang diutamakan nang halal, pemakan lawan pakaian. Fa innama yata'allaqu bi badanihi, jika berhubungan dengan badannya, wala ghina bihi anhu, kada boleh kada, kaya harus nang halal. Huwa aula, ia utama, bi ayyakuna thayyiban, barang nang halal. Wa iza daral amru, apabila berputar perkara, bainal qut wal libas, antara makan dan pakaian. Nang halalnya dikit banar, ditukarakan ka baras, anu, pakaian nang haram. Nukar pakaian habis nang halal, baras nang haram, dimapa tu balawanan kaitu. Fa yahtamilu yaqula bi husnil qut. Nah, tu menangakan pamakan nang halal. Biar ya sudah nukar baju nang haram. Nah, dikit banar duitnya, nang halalnya dikit, mayu nukar baras ja. Li'annahu mumtazijun bilahmihi wa damihi. Kanapa? Karena pemakan tu tercampur darah, daging dan darah. Nah, jadi harus cari nang halal untuk pemakan. Wa kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Nah, tiap-tiap daging tumbuh dari nang haram, neraka utama memakannya. Jadi penting banar pemakan nang awak beganal nih nang halal. Wa ammal kiswah, adapun pakaian, fa faidatuhu, manfaatnya, sitru aurati, menutup aurat, wa daf'ul harri, menolak panas, wal baradi, dingin. Sekira kada kapanasan bapakaian, sekira kada kadinginan bapakaian. Wal absari, dan menolak penglihatan dari kulitnya, basyarati, kulit, supaya kulit jangan kelihatan orang bapakaian. Wa haza huwal azhar indi, ini nang nampak di sisiku. Wa qala Haris Muhasibi yuqaddamul libas. Ada Haris Muhasibi pendapat didahulukan pakaian nang halal, biar aja makanan tajuhut nang haram. Li'annahu yabqa, kekal, alaihi muddatan, masa, wa ta'am yabqa alaihi, makanan kada kekal. Alasan Haris Muhasibi, kalau pakaian lawas bertahun-tahun, jadi perlu halal. Kalau makanan ni kan satumat ja dimakan, ganal hilang sidin. Nah, lima ruwiya annahu la yaqbalullahu sholata man alaihi saubun ishtarahu bi 10 darahima fiha dirhamun haramun. Tidak menerima Allah sembahyang orang nang atasnya pakaian, membeli ia akan dia 10 dirham. Tapi dalam 10 tu 1 dirham yang haram. Harganya 100 ribu baju. 99 halal, 10 ribu ja haram. Maka salawasan ibadatnya kada diterima gara-gara ada 10 ribu nang haram di baju tadi. Nah. Ya, jadi sini penting pakaian. Kalau makanan tadi satumat ja, tapi nang di atas tadi kada. Penting makanan nang halal karena inya tumbuh makanan beganal. Amunnya haram, nah, neraka. Masing-masing pendapat ulama lah. Nah, itu. Nah, ya kakawa 100% halal seberataan. Pemakan, anak, bini, upahan apa aja halal. Nah, ini andai kata di tangan nih ada haram, ada halal. Wa haza muhtamilun, ini mengandung. Lakin amsalu haja contoh ini qad warada datang fi man fi batnuhu haramun wa nabata lahmuhu min haramin. Parutnya haram, tumbuh dagingnya daripada yang haram. Famura'atul lahmi wal azmi, memelihara daging dan tulang, ayyumbitahu, tumbuh akan dia minal halal, aula, lebih utama. Nah, tapi jar Imam Ghazali pendapat nang pertama tadi jua. Nang halal tu makanan dulu nang penting. Ya, tu karena tumbuh. Walidzalika taqayya As-Siddiq. Nah, karena itu memuntahkan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ma syaribahu, apa nang sidin minum, ma'al jahli, sidin kada tahu. Sidin luakakan hatta la yambuta lahmun, sehingga kada tumbuh daging, yasbutu, tetap, wa yabqa. Anu, ceritanya kan Sayyidina Abu Bakar ini dibari budak. Biasanya sidin betakun. Bila jelas, nah, nang sekali ini sih kada betakun, langsung dimakan sidin ja. Sudah tamakan, hanyar betakun, "Kam duitnya di mana kau lah nukar daging nih?" Nah, sekalinya budak tadi merama garis tangan. Nah, "Ini haram," jar sidin, menangguh-nangguh nih. Nah, iya dikeluarakan sidin, dimuakakan sidin pulang. Nah, itu menunjukakan bahwa makanan nang lebih utama. Fa in qila, fa idza kanal kullu munsharifan ila agradihi, fa ayyu firaqin baina nafsihi wa ghairihi wa baina jihatin wa jihatin wa ma mudriku hadzal firaq. Apabila ada sekalian munsharifan ila ghairihi, digunakan kepada tujuannya, maka apa golongan di antara dirinya dan nang lain, dan di antara jihad dan jihad, dan apa memperdapati ini golongan perbedaan. Qulna urifa dzalika bima ruwiya, dikenal begitu dengan apa yang diriwayatkan, anna Rafi bin Hudaij, Rafi bin Hudaij rahimahullah ta'ala mata, wafat, wa khalafa nadihan, meninggalakan onta, wa abdan hajjaman, budak tukang hajjam. Fasu'ila Rasulullah sallam, ditanya Rasulullah sallam an dzalika. Fanuhiya an kasbil hajjam. Sidin malarang usaha membekam. Faruji'a marratin, maka diulangi beberapa kali. Pamana, tetap Nabi melarang. Jangan lagi budaknya begawi membekam, jar Nabi. Faqila inna lahu aitaman, tapi Rasulullah ada bisi anak yatim. Faqala a'lifun nadiha, beri makan onta, onta aja nang diharagu. Jadi sampai kena onta tu ganal, nah, handak dijual, handak apa, memberi makan anak yatim nih. Fahaza yadullu ala firaq, ini hadis ni menunjukkan atas pemisahan baina ma ya'kuluhu, apa nang ia makan, au dabbatu, binatang. Fa idzan fataha, apabila tabuka sabilul firaq, jalan pemisah, faqassa alaihi tafsila, maka menceritakan ia akan pemisah, alladzi dzakarna, kami sebut akan dia. Jadi Rafi bin Hudaij meninggal, bisi peninggalan onta dan budak yang bisa membekam. Nah, Nabi dipadahkan oleh Nabi, nah, tangatin, kam budaknya jangan lagi membekam lah. Nah, jadi jar nang lain, anu Rasulullah, ini ada bisi anak yatim, dimapa mun kada bausaha. Anu ja, jar Nabi, haragu ontanya, kena onta tu jadi hasil. Nah. Tapi masalah bekam ni semalam sudah, kalau andai kata haram, sedangkan Nabi bebekam jua, dan Nabi ada membari beberapa gantang anu kurma, gandum lawan nang membekam. Itu menunjukkan bahwa bulih haja dibari urang bekam tuh. Nah, tuh. Dan menunjukakan anu bulih haja gawian bekam, cuma larangan ni larangan makruh. Nah, jadi kada sampai larangan haram. Jadi amun ada gawian lebih daripada, ada aja bisi gawian kada bekam, tabagus kada bekam. Tapi lamun kada bisa lagi, nah, ayu ai, cuma kada sampai haram dah. Yakanya haram, Nabi kada maupah jar. Nah, tuh. Karena larangannya gan makruh aja. Nah, tuh. Mas'alatun, wallahu a'lam. 173 leh. An Amir bin Sa'ad an abihi qala qala Rasulullah, "Man tasabbaha kulla yaumin sab'a tamaratin ajwatin lam yadurruhu fi dzalikal yaumi summun wala sihrun." Hadis 212 dari Amir bin Sa'ad dari abahnya, berkata ia telah bersabda Rasulullah, "Man tasabbaha," barang siapa berpagi-pagi, "kulla yaumin," tiap hari, "sab'a tamratin," tujuh biji kurma, tapi kurmanya ajwah. Nah, Nabi beristilah khusus kurma ajwah. Niscaya tiada mudarat akan seorang pada itu hari racun dan seher. Han hebatnya. Bila makan kurma tujuh biji, racun lawan seher kada mampan. Cuma larang kurma nih, sekilonya 400 ribu kah. Ada kurma nang model asam kama, model napa tuh, anu aja ya, ini kurma ajwah. Ada tuh orang bejual bekotak-kotak tuh nah, baana-anu. Di lampu merah ada, jadi anu situ ada jua tuh. Istana kurma jar di surang Sungai Paring tuh. Nah, tuh. Ya kakawan nang datang umroh nih pang, segar bujur kurma Madinah. Nah, tuh. Apakah paungnya dari Nabi ceritanya nih? Nabi dulu nyuruh tanam. Ada madahkan anu ini kesandaran anu Nabi menyandari jar, bersandar di anunya. Nah, cuma ajwah ngarannya, memang paling larang kurmanya. Nah, itu. Dan paling nyaman jua dimakan. Ha, tujuh Nabi nyuruh. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqaha aw yul'iqaha." Apabila makan seseorang kamu akan makanan, jangan menyapu ia tangannya, kecuali menjilat ia akan dia. Nah, ini sunat kita makan, jangan dibasuh dulu, jadi sapu lawan jeriji ini dijilat. Nah, dijilat. Hanyar ya, handak disapu lawan tisu atau dibasuh. Nah, itu. Memang sunnah dari Nabi itu. Nah, kalau di Abdus Somad Palembang tuh adabnya sampai piringnya tuh nah, munnya kita makan habiskan, lalu ada bakasnya, reraginya tuh kita banyui sedikit, nah kita anu, kita kinum. Ah, tuh ada jua manfaatnya. Jarang pang urang tuh. Ya, apalagi minyaknya hibak, jangan tuh. Minyaknya buangi dulu. Ini andai kata kita ya sawancuh aja lah makan atau baanu kan kada anu. Ya lah, anu amun sudah nang banyak tuh kada kawa pang ya lah. Kayaknya habis kita makan, ada reraginya tuh. Nah, itu sunat jua. Ya lah dibanyui, dikinum. Jadi piring itu model sudah bebasuh. Nah, itu. Di sini Guru Samsuri anu Pasayangan tadi kita melihat bila sidin makan, bila habis, bila kada habis tuh nang separuh sidin makan nang itu ya di anu sidin aja dijilat anunya nih. Nah, itu. Memang disuruh gitu, kada nang dipadahkan pembala kada ya lah. Memang. Nang nyaman tu sete pang. Nah, makan sete. Sete itu kan kacang, nah, ya lah, dijilat. Atau gangan waluh bacalomor, nah, bakas wadi tadi, nah, jilat aja lah. Banyak gangan waluh tu nyaman banar ya lah, nah, bacalomor tangan. Mun basesengot ni, nah, santuk sini. Ya lah, tersangkut, nah. Nah, sunat tu, anunya, anu, apa jar kita, adab makan. Nah, tu. Hadis 214. An Abi Sa'labah Al-Khusyani. Qala qultu ya Nabi Allah, wahai Nabi Allah, inna bi ardi qaumin, kami di bumi kaum ahli kitab, Yahudi. Afa na'kulu fi aniyatihim, kami bulihlah makan di wadah mereka, buhan Yahudi ni. Wa bi ardi saidin, di bumi berburu, di bumi mereka. Asidu, aku berburu, bi qausi, dengan busurku, busur panah. Wa bi kalbi, anjingku, allazi laisa bi mu'allam, anjing tu kada dididik. Wa bi kalbi, dua anjing nang badidik ada, nang kada badidik ada. Fama yasluhu li, apa nang bagus bagi ulun? Qala, menjawab Nabi, amma ma dzakarta, apa engkau sebut, min aniyatil ahli kitab, dari wadah Yahudi. Fa in wajadtum ghairaha fala ta'kulu biha. Mun ikam mendapat selain wadah Yahudi, ada aja lain pada wadah Yahudi, jangan dimakan nang di wadah Yahudi tadi. Nah, ini pesan Nabi. Kita di daerah Yahudi, ya lah, atau anu, wadah Yahudi, bila ada aja barang lain pada Yahudi, nah, ambil nang barang jangan Yahudi. Tapi lamun kada kawa lagi, darurat, memang ampun Yahudi, wa illam tajidu, mun ikam kada dapat, nah, basuh dulu, faghsiluha, basuh dulu wadah Yahudi tadi, basuh dibasuh, hanyar bulih, wa kulu biha, makan padanya. Nah, jadi sahabat ni batakun, ulun handak beburu di daerah Yahudi. Sampai batakun wadah. Nah, wadah tu jar Nabi, bila ada ja lain pada wadah Yahudi, wadah Yahudi jangan dipakai. Nah, pabila kadada, basuh hanyar. Ni mirip nang larangan MUU, MUU ja. MUI itu MUU ja. Karena Israel ni menyerang Palestina, lalu pendukung produk nang mendukung napa tuh, nukar senjata kah dianggap. Nah, disuruh memboikot, artinya jangan ditukari supaya inya bangkrut, jadi kada kawa lagi nukar senjata. Nah, maka banyak banar urang Islam tapakai produknya nih. Nah, salama ada gantiannya lain ngitu, amun kawa nang lain aja pakai, ya ka sabun, ya ka apa, amun kawa. Lamun kada kawa ham, darurat, keterlambatan urang Islam jua pang. Urang Islam nang sugih ni kanapa kada maulah, tadahulu inya maulah, antu pang. Nah, tu darurat ai biar ai sudah tapakai, ya lah. Umpama urang ni sudah nukar barang banyak, tu kan harus jadi duit dah, kada mungkin, biar ai sudah jual nang ada nih. Nah, amun kawa aja baputar, kada nukar lagi produk Yahudi nih, nukar bahan lain ja. Biar ai jual sudah, darurat. Sudah tatukari kada tahu, hanyar aja laporan MUU ya. MUI tadi madahkan ya lah. Jangan dibanam, jangan, anu aja jual aja nah. Ulah duit nukar produk lain. Pabila tahu, amun kada tahu apa. Nah, kena dudinya, bahwa ini sudah memang banyak banar pang amun melihat di anu tu. Cuma napa gantiannya tu, nah, adakah nang kada? Ya ka teh, teh napa? Ya ka sabun, sabun napa? Ya ka Pepsodent, napa? Anu lah. Nah, tu. Amun darurat kan ya tadi selama kawa aja, nah jangan. Amun kadada, nah, jar Nabi basuh dulu, mbah basuh hanyar ai. Kan amun nang memang kada kawa lagi tu kan sebenarnya umpama aja bulu ben jar. Sedangkan bulu ben tu seluruh wadai pasti bulu ben. Tu kan kada kawa lagi kecuali ada gantiannya lain pada bulu ben, apa bennya? Samin lain pulo. Samin maka gasan nasi, diulah wadai han kada kawa tu panya. Biar ya sudah darurat tu ya sebuting tu panya nah. Amun nang Pepsodent panya atau Unilever ada panya nang kada, napa panya, Peptidin lah. Apanya atau siwak, apa siwak kah, apa panya nah, ada aja gantiannya nah. Itu kan memang ya dalam ya kanya tahu kini nah urang sugih. Urang sugih nang kan negara sugih Emirat Arab napa ngitu panya menyaingi lah makasnya. Nah kawa kita milih mun kadada gantiannya kada kawa lagi ya. Kecuali bulik bahari lah jangan besabunan mandi. Kada kawa. Ada aja kalau sabun nang anu ya lah nah, ya lah nah. Umpama darurat tadi ya tadi nah jar Nabi amun selama kamu dapat lain pada ampun Yahudi jangan dipakai ampun Yahudi. Nah, tapi lamun kada kawa lagi basuh dulu, babasuh makan. Nah. Wa masitta biqausika fajakarta ismallah alaihi fakul. Inya amun kita maanu tu pas kita ditangi urang ngalih jua kita bari solusinya. Pian guru nang ati ulun lo makai ni gantinya napa guru? Ih, nda kada tahu jua pang jar umpatan jua han. Ngalih, ngalih. Umpama kita nih banyak anu nih baapi-api, jangan anu, jangan adu. Ulun nah tapakai banar ada kah gantinya? Nda kada tahu jua. Nda nuruti nang di sana ngalih jua kalo. Urang ni batakun gantinya napa-napa an amun kada anu. Nah, sekira inya jangan kuat banar senjatanya nih ya lah karena hasil dari anu nih. Nah, wa masitta biqausika. Nya ada jua nang bapandapat kan, kasian jua pulang jar, iya urang Islam jua buruhnya. Nah, itu kan memandang ke buruhnya ya lah. Amun anu lalu yang anu buruhnya, iya tu pang. Amun siapa mata anunya buruhnya aja pulang ke urang Islam jua nih nah. Tadi kan produk nah. Barang nang angkau berburu dengan busur panah, angkau sebut nama Allah, di mana aja kena mati makan aja. Nah, ini boleh. Kada musti lurung mari lawan hulkum pagat karena ini memang berburu. Pakai senjata tajam di mana kena maka boleh aja makan, tapi syaratnya baca bismillah waktu malapasnya tuh. Ini dikias urang, ya urang sanapang angin. Nah, sanapang angin tuh di mana kena biar mati makan aja. Nah, cuma mazhab Syafi'i ini ya kakawa pelurunya tajam. Jadi hukum melukai. Amun pelurunya dumul, tapi mazhab Maliki asal kompaannya ini keras. Nah, itu hukum tajam aja di sini. Nah, jadi adakah peluru sanapang angin tu nang tajam nah. Jadi sekira tajam jua amun panah jelas tajam, tombak tajam, pisau tajam nah ya lah. Kalau di minjangan urang Riam Kanan tu inya anu jebakan tuh. Jadi bilanya menjajak tejarat batisnya. Nah tu hidup tetap aja disumbalih sama aja nih. Lamun masih hidup tetap aja wajib disumbalih. Ini andai kata mati sudah di mana kena boleh dimakan. Wa masitta, barang nang angkau berburu dengan anjing angkau yang terdidik, ikam baca nama Allah makan. Anjing tadidik semalam anu pabila menerkam makan ja kada dimakannya. Nah tu tadidik. Wa masitta bikalbika ghairil muallam fa adrakta zakatahu fakul. Nah, barang nang angkau berburu dengan anjing tapi kada tadidik. Nah, ini basyarat pabila masih kawa menyumbalih binatang nang diigut anjing nih. Karena inya kan kada tadidik, jadi dimakannya dulu separuh, pahanya kah dimakannya. Ada tadidik kada wani makan, lalu inya sempurna gasan majikan. Ada kada dimakannya, tapi kita sampat nyumbalih, nah sisanya halal aja. Tapi lamun sudah dimakannya sekalinya mati, nah kada halal lagi karena anjingnya kada tadidik. Ya. Jadi ada beda. Bila anjing tadidik biar mati, ya lo makan aja. Tapi kalau anjing kada tadidik, bersyarat bila mati kada halal, bila sampat nyumbalih halal. Itu hadis 215. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita sebarataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman, dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rahimal fuqara wad du'afa wal masakin, ya Hadiyal mudillin, ya Farija karbatil makrubin, ya Nasiral muslimin, ya Rahimal mujrimin, ij'alna wa dzurriyyatina min awliyaikal muttaqin, wahsyurna fi zumratil muqarrabin, warzuqna khairad darain, wahfazna min syarril kaunain. Amin ya mujibas sa'ilin, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sayyidis saqalain, wa bijahi jamil anbiya wal mursalin, wa bijahi Balya ibni Malkan ibni Arpahsyad ibni Sam ibni Nuh alaihi salam, wa bijahi Qutbil Aqtab, wa bijahi Awtad, wa bijahi Abd Akhyar, wa bijahi Nuqaba, wa bijahi Ruqaba, wa bijahi Nuqaba, wa bijahi Abdal, wa bijahi Gaus Fauqa Ka'batillah, wa bijahi Gaus Fauqa Ka'batillah, wa bijahi Gaus Fauqa Ka'batillah, wamdudna bimadadihim fil hayat wa ba'dal mamat, innaka samiun qaribun mujibud da'awat. Amin ya rabbal alamin. Ya Hayyu ya Fardu ya Witru ya Qadim ya Ahad ya Somad. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ij'alna wa dzurriyyatina min ibadikas sholihin wa min awliyaikal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Badi'as samawati, ya Dzal Jalal, ya Ilahana wa Ilaha kulli syai'in ilahan wahidan la ilaha illa anta, nas'aluka bismikal a'zam wa bijahi nabikal mustafa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tudkhilana wa dzurriyyatina min ibadika sholihin wa min ilaikal muttaqin as-su'ada'il maqbulin al-mahfuzin al-mubarakin fid darain alladzina la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa la tadurrahum, waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.